Paih ding mahmah om kei guai. A vekpi in a khatna pia ngei mataw. Amen. Tuni-in a pahuan dingte, a tateng makaihsakte tungah nakpi tak lungdam hang cih pulak phapha nuam hang ei. I vekpi in a dingto in a Shalom. Vekpi in a awng ding hi hang. Shalom. Ready maw? Khat, nih, thum. Shalom. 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 Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Tuni-in a eite Pasian kammal pulak khia ding Sia Thangpi le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak in a Siapa hun a pia hi ni. Na ding suak vo. Kha le Topa hoih hi kei tunga thum vei ci khawm ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Innkuan sungah kha vei lai. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khut beng ziatziat ni ei. Topa hoih hi ZBCM Tulsa pawlpi adingin ci khawm ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZBCM Tulsa pawlpi adingin. Topa hoih hi ZBCM Tulsa pawlpi adingin. Topa hoih hi ZBCM Tulsa pawlpi adingin. Khut beng ziatziat ni ei. A tawpna penpen Topa hoih hi a tawntungin. Khat, nih, thum. A tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Halleluiah. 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 Kha le i vekin a tu kik ni. Piangthak pawlpite kiangah kikhawm leng lo api tam ci ahi ve. Lo api a tamna ah a kipiangthak hi, a ki-revive hi. Halleluiah. Halleluiah. Denin ah praise and worship Sia Suan No le a pawlte in ah hong nak vik lo pian in ah, kei ka khe bai dektak e maw. Lam pha ngei lo ka hih ciangah, tha ngah lua ka hih ciang ka lam mawk leh ka kawng nuai sian zaw pian e maw. Ahi hangin ah Pasian pen a phatak Pasian hi. Mite pen pahtawi ding ut uh a, ahi hang Pasian pen ama hihna tawh i pahtawi hi. Halleluiah. Mite pen amau hihna sangin ah pahtawi ding ki-ut zaw a, Pasian pen ama hihna zah zong kipahtawi zo lo hi. Tu-in ah Pasian i phat i pahtawi ziahziah tak ciangin ah i Pasian a lungdam hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Praise and worship pen nakpi taka a zang pawlpi pen kikhang lo mahmah hi. Bang hang hiam cih leh thu kigen tak ciangin ah mi in ah mi tungah kigen hi a, phatna le biakpiakna lui tak ciangin ah mi in ah Pasian tungah kigen hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Worship neih tak ciangin ah mi khempeuh a kihel theihna mun hi. Sumpi dong ding mi khempeuh kihel thei mah hi. A huam thungen ding mi khempeuh kihel thei lo ahi ve. Ahi hang phatna le biakpiakna lui tak ciangin ah a kuamah khempeuh i omna ciat panin, a nunga om ta leh, a tunga om ta leh, a banga om ta leh, i omna ciat panin ah Pasian zahzah i pahtawi thei tak ciangin ah i Pasian lungdam hi ei. Mi khempeuh i kihel nading mun hi ei. Biakpiakna khong i lui tak ciangin maw, guai khat khat veivei in praise and worship khong, Pasian thugenna khong i khawm tak ciang ei pen i lungsim pen khat veivei om lo thei ve. Ei pen a nawl khawngah, a nung khawngah, a nungahte ka mawhsakna hi lo maw. A nung khawngah, a nawl khawngah tu-in ah a mai-ahte i hih dan khawng pen kiwiphan e maw, ki-criticize bawl e maw, kiwiphan gawp in ah. Ahi hang biakpiakna lui tak ciangin ah mi khat bek kiwiphan dingah Pasian hong deih hi lo in ah, ei mahmah a pau en ding, ei mahmah a kihel Topa'n deih hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Ei mahmah a menta pa ding, ekta ding hi mawk ei. Ei mahmah a menta mi nu ding maw. Kei Kawlgam ah hong pai lai ka hih ciangin Kawlpau hong zang lai ning ei. Tua ahih manin ah Pasian in ah biakpiakna sungah kituisuah ding hong deih hi ci-in ah pulak nuam hang. Kha leh, nena siapa, Sia Kam Mang in zong meisatna hong nei khin hi mah ta leh tawmkhat a kicing zaw in ah tawmkhat hong meis kei le kei kimeiset ning in ah, Ko Kawlgam pan a hong zin siate pen nipi sia la kei bang kha thum le ni guk hi ta inah America sungah ka zinna. Nipi sia la kei ka min pen hian kei mawk inah in tua zong a kicimtak mahmah phial zong in ci ni. In tawmkhat hong pulak ning inah ka min pen Pastor Do Sian Thang hi inah tulaitakin Tonzang VMVC pawlpi ah youth pastor ka sep laitak hi inah Tonzang ah teng inah ka khualui mualpi hi inah ahi a Tonzang ah teng inah Pasian na sem hi inah 2007 kum pan a kipan inah 2019 tua ciang kum 12 sung Pasian nasepna sungah a om ci ni. Pasian thupha hong piaksak inah zi nei inah tanu mei nih nei hi ing. In kei pen ci ni tawmkhat hong meisat lai inah hih tengah Siamah Lamnute, Sia Sangpite le Nunu ci ni inah sanggamnu amau tawh ko nu unau hi inah ka pa lam pan ci leng bel ZBC president hi Dr. Tun Cin Kap, Sia Kap Tong tawh amau pa unau hi inah in ka kimeisat tak ciang tua na meisat le mi hong tel pen ahih man inah a kimeisat phapha hi ngei leh in ka zi pen tu laitak inah Hangken ah Tanggia siapi sep laitak hi inah Siamah Vung Lawh Hau hi inah pawlkhat Tonzang lamten thei in cin nidang inah Gungalte i innpi ahi phial a ci thei phial ni ci ni. In Pu Mang Cin Pau Tonzang ah tua i a keptute lakah a tum penpen ka zi hi ci inah tua pulak nuam ing. Tua ahih man inah Topa inah tua ciang thupha hong piaksak inah April kha ni 8 ni inah America hong tung inah ZBCA a li veina MC Conference ah a sim ding inah ZBCA makaite inah hong sam ahih man inah America hong pai thei hi ing. Topan thupha hong piaksak inah kha thum le ni guk ciang bang hong tonpih inah bangmah haksa buaina om loin ka ci zong na sese lo, ka tha zong dah sese lo, ka lungnuam mahmah ci ni. Ka gil bang khang semsem, ka bawngbi puakte pen ta nawn lo, a thak lei, a luite nusia pahpah in Pasian thupha hong piaksak ci ni. Nakpi lungdam. Hih lai pen live a zong kikhah ahih man inah America ka tun theih nading inah Pasian a masa pen hi a, tua khit ciang inah vai hong hawmsak ahi ZBCA makaite le ZBCA pawlpi mi khempeuh tungah ka lungdamna hong pulak nuam ing. Note khempeuh Topa inah a thak inah thupha hong piaksak ta hen. Ko khualzinzin pawl pen a kimaitai lo phamawh hi mai. Nui seusau den kei e maw? Bang hang hiam cih leh lungneusa kipai hi mawk cianga a kua hong sawl hi lo napi in ka paipai na uh ah ut lo ci bang hi sam ken ahi zong inah kimaitai kul kei inah in khat veivei tua sia pum nang gen dan hi leh nuam lo mahmah khatna ci dan a maw? In a nop lohna zong om ci ni maw? Pawlkhatte na Kawlgam siate hong cimtak thei phial ding e maw? Hong cimtak kei uh maw? Tua a paipaisate zong hong ngah nawn khol lo e maw? In a mi khempeuh Zogam a om khempeuh pastor hi lo cianga hong pai ding zong hong tawm mahmah ta ding maw? Tua ahih man inah cimtak lo ding, nong welcome ding, nong welcome manin zong ka lungdam hi ci inah ka lungdamna zong pulak nuam ing. In lai panin ahi a Sia Thang Buai innkuanpihnu Siamah Nem tawh zong khatvei kiho khat mawkmawk lai zang inah in Siamah nu inah nong ban dia, Tulsa nong ban diam ci inah lai hong khak tak ciang inah hong ban mah ning e, hong pe lo hong bang in maw ci inah hong welcome tak ciang inah ka lungdam mahmah. Tua bang nengneng bek kote i ko a zin a vakte i thahatna hi zen kai ve ua. Tua ciangah tha nong piak tangtang dih uh maw? Kua hong sawl hi sam lo hang inah in ko nong ka lung leng e. I zite tawh kikhen zawh kha thum bang hi ta mawk inah ci khawng inah maw? In tua pen a kisiang gen hi bai maw? Ka ta ta khawng ngai ci leng hi kei innkuanpihnu hi zaw hi ci mawk cianga, a ciang innkuanpihnu a kingai ta ci mai ni maw? In tua ahih man inah nong welcome uh tak ciang inah ko khualzin gamvak a om Kawlgam pan inah hong pai siate pen ka lungdam mahmah, nuam mahmah hi ung ci inah tua pulak nuam ing. In kei pen minute bangzah ngah le guai? Chairman, minute 30 maw? Deih tantan maw? Ci ni. In ko a zinzinte pen tua kimuh in a zing ciang kikhen hi pah pai menah, gui tam ci ni. In ka gam uh zong tam kha ding hi leh tam, sawp ding mah nong ngaihsak ding uh hong ciang nuam masa hi ngei. In America tun theih nading khong pen baih mahmah cih sam hang inah ko Khamtung a omte ading pen na baih het lo hi. Tonzang pana Zangkong tunsak suk ding pen Kawlgam sum in a teng nih phial mah a kisam hi inah. Tua khit ciangin ah a visa fee a kipan ngah leng tua zat cita pawl le ciah to tawh i lamsam nengneng, i omna nengneng tawh teng tampi tak mah bei hi inah. Hih bangin kong tun theihna uh pen Pasian inah mi tampi a ngah lohte sung paninah hong ngahsak ahih manah Pasian deihna khat om hi ci-a ka lungdamna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tawmkhat Pasian kammal pulak mah inah teci panna tawmcik hong nei masa nuam ing. In, dena siapa inah hong gen mah banginah American taingyong ka lut masak pen March kha 14 hi inah, ka lai pen DS-160 form le appointment tungah laidal kibang lo ahih maninah sum 160, dollar 160 ka tuen khit cianginah a bamah finger scan ka bawl ding tak cianginah na lai man lo hi cinah hong nolh kik uh hi. Hong nolh kik tak cianginah kei zong ka cihna ding thei lo, ka lungkham lua, pusuak mai. Om thei nawn lo ciang pusuak lo phamawh ta e maw. In hong pusuaksak mai uh cianga in pusuak in a pualam ah dingding ke cihna ding thei lo. Hong bawlsakte kiang zong kan mai inah. A tua le tua Sia Zam le Mang kiangah ka dot leh a phual mahmah khat vei pai kik inla nangmah le nang ngiat inah counselor tawh kimu lecin tua le lem ni hi ci. Tua le a zing ciang kei zong kithawi kik. Kei inn singah tung hi inah kithawi kik, khat vei pai kik leuleu. A tua le ngah lo hi, na appointment na neih kei le ngah lo hi ci mawk cianga a mawk pek mah aw ci. Hih tengah emergency call om cinah a taingyong mai-ah signboard khat kisuang in tua tengah phone number om in kei zong call pah inah Kawlpau tawh hong kidong in kei zong ka haksatna teng gen. Hi thei lo hi, na appointment beh a bei ta hi, na ngah ding om nawn lo hi ci. Tua le bangci ni lang kisam ding hiam ci-a counselor te aw ka dot leh na haksatna khatpeuh khatvei email pan a lai hong khak in ci leuleu. A nih veina taingyong ka tunna hi tua ni pen. In tua le kei zong laikhak zel, email pan a laikhak zel. Ka laikhak hangin ah hong thuk kik lo uh. Hong thuk kik hangin ah zong lametna peuhmah hong pia vet lo uh. Tua le kei zong bangmah tua le ciahto ta ning cinah Zangkong paninah Kawlpi dong tun theihna ding ciah lemmat booking khin ta. Tua le om mawh lopi a nitak nai 3 pawl khawng amau taingyongte nai 4 khawng a khak cianga nai 3 pawl khawng a ka email ka check leh special appointment kong piak uh hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. US visa a ngahte lakah special appointment kei bek hi kha ding hi ngei. A hih theih loh ding kim lai Topa hong hisak thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khut beng Topa tawh na deih ni ei. Halleluiah. Halleluiah. In mi ading thupi lo hang kei an thupi ahih manin kong pulak ci ni. In tua ahih maninah America cidam takinah hong tung thei suak hi ning ci-a tua pulak nuam ing. Tua bek tham lo inah pai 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 inah Chicago hong tung, hong tung leuleu. Sia Mun Thang, Reverend Go Mun Thang, KZBA GS pu tawh hong pai hi inah amah bel khatvei a pai khin hi inah amah bel muan cih taka muang in ka sep ding dan zong dong se lo, amah cih dandan gamta mai inah amah in tu ci le tu mai inah amah nungzui tua Lawaka lut ding hi ta. Lawaka lut inah ko ka min uh lah Do Sian Thang, Go Mun Thang, a Thang kibang. Lawaka ta no family hi uh teh ci. Ki family lo ci kei inah. Tua le in Sia Mun Thang pen amah pass khin ta ci ni. In tua kei om lai inah no ki family uh teh ci. Ki family lo hi. Cian numei khat hi inah a teek pian hi inah numeite bel thu hong dong nuam pha deuhdeuh e maw. Inah pasalte sang ci ni. Thu zong a theih nop uh tam e maw. Tua ciang hong dong kei inah pastor ka ci lo hong um lo cianga a zum uh hong paipih hiau e. Ka la mawk peuhmah kei a ciah kik ding pawl ka hiam hi ta maw. Kei zong lawmten min hong et tak cianginah hoihtakin en gige in ahi dana om gemgam hi ci ciang kei zong ka dah hanga pen bel ka maisawm kihel vet lo om gemgam salli le pah lel maw. In pai zui. Hih banga tutna om zihziah inah Chicago airport ah Lawaka ah nai 3 sung tusak hi. Cihna ding thei lo dah lua ka mai-ah yihtan bungte om, ka dangtak lua cihna ding thei lo. Tua nangawn nge ngam lo lau lua. Hong ciahsak ta ding hi ci hi ta. A vanlengte in zong ka handbag amah a pai khat om leh vankhak mah tam den cianga handbag a golpi nih ka puak cianga A tua teng ken la nawn lo ka hih ciangah amau cina ding thei lo ciangah hong puak inah den ciang inah mipong lak ahi maw, gamlim lak den ciang tua tengah hong pai in ci-a a ci uh pen a mipong lah amau keng suak kei uh nusia hi peuhmah lo. A tua leh ka laisai kei pen ka vanleng tawh kileh kik ding hi ta hi ci-a ka ngaihsutna khempeuh a bei ta hi ve. Tua leh Pasian thupha tawh tua a thuneipa khat hong pai inah, nang kua na hiam, bang sem na hiam ci, ka min gen, tate ka nasep gen, hong samte gen. Tua ciang thu nih hong dong ahi ve. Bang hong dong hiam cih leh, pastor ka hih lam um lo cianga Mary pen kua i nu hiam ci maw? Nak baih lua maw? Topa Jesu nu. Good ci lian maw? Tua cianga no tapidawte inah, Khristiante inah lungdam bawng ni bang ni-ah zang hiam ci. Nak baih lua leuleu maw? December 25 ni. Good ci leuleu maw? Tua tawh America ah kha 6 visa a ngah hi zen kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in na a sep tak ciangin ah i ngaihsun khak het lo Sunday school question nih tawh America kha 6 visa pia mawk kai ve. Halleluiah. Pasian hoihna lamdang e guai. Pasian hoihna lamdang e. Pasian in ah a hih theih lo dingte hong hihsak thei Pasian hi. A piang thei lo dingte a piangsak thei Pasian hi. Om thei, om nai lo thute omsak thei Pasian hi. Piancil 49na ah Jacob in a tate thupha a piak ding tak ciangin a ta Joseph hong sam in ah, na tate gel zong Ephraim le Manasseh hong paipih in ci hi. Jacob in thupha a piak ding tak ciangin na tate ka mai hong tusak in ci. A pa Joseph in ah a tate gel hi a u pen Manasseh a taklamah koih in, Ephraim a neuzawpa a veilamah koih hi. Judahte ngeina ah upa pente pen pate i thupha double blessing a zah nih-a a ngah taklam tawh thupha pia hi ci-in ah a ngeina nei uh hi. In a pa kiang paipih in ah, a pa in ah, a pa kiang paipih in ah, Jacob kiang paipih in ah, Jacob in Joseph thupha a piak khit tak ciangin ah Joseph theih loh kal in ah a khut pen kipaihpehsak ahi ve. A naupa tungah a taklam khut ngasak in ah a veilam pen a upa Manasseh tungah a khut veilam nga mawk hi. Joseph in a muh tak ciangin ah, pa, hih pen taya lo hi. I ngeina i ta upa pente man in ah taklam thupha, pate thupha a zah nih ngah hi. Nang na taklam pen bang dia a neu zaw pen tungah ngah hiam ci hi. Jacob in ka thei hi, hih thu ka thei hi ci lel hi. Halleluiah. Pasian in na hong sep tak ciangin ah ngeinate khentan a nasem Pasian hi. Hih mah hi, pongman hi, a man tei-a thuman, a man tei-a hih mah hi. Mi khempeuh man hi a cihte tungah Pasian in tama tei-a hi, the truth tawh a kalsuan i Topa hi. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, lungdam hang ei leh. Hi tuni in ah, Kawlgam panin zong, lasa siamte, siamahte hi ta leh, siamah nute hi ta leh zong, ka kimuh khak manin ah nakpi ka lungdam hi, ta lungdamna pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah, public kibelhlamna naumin amna zong mate, Sia Suan Note nupa hong nei thei in ah lungdam hang e. In public mi kibelhlam maw, na sem a cihna hi maw, naumin i apta na sem cihna maw. Tan 10 i kah lai-a work done ci in ah, mi khat in ah sikzum khat a suang tum khat lik ahi ve. Lik in ah sun tawntung a lik hangah tua suang tum a kikhin kei leh done om lo ci ahi ve. Tua Sia Suan Note in ah lipkhiasak mawk cianga nasep kilang pah maw. Topa in ah a tate innkuan thupha hong piaksak ta hen. Khai leh i vekin ah ding zel dih ni in ah Pasian kammal simkhawm ni maw. Khai leh i vekin ding dih ni maw. Samuel masa a lian 13, a neu 14. Na khawm pak uh. Samuel masa a lian 13, a neu 14. I vekin ah simkhawm ni maw, khat, nih, thum. Ahi hangin tu-in na ukna kizom suak lo ding a, Topa in ama lungsim bangin mi khat zong khin hi. Topa in nang zui lo na hih manin ama mite tungah ulian dingin Topa in amah seh khin hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin i tancian Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khat leh kimaitai ni in ah, Pakna lian 17 a neu 22na ah, maitaina in bangci, cidamsak a, maigupna in Guhtui tep kang hi ci hi maw. Maitai ding maw. A tawm pen mi thum en ding, maitai ding a khut len ding maw. Nan kimaitai vo. Hei, hei. Hei, lungdam hang ei. Tu vua le, tu vua le. No America pen, America tengte pen hun mahmah le nasep mahmah ci deuh na hih ciang uh a, nupa tawh na kimuh loh hun om ding maw, kal khat sungah maw, tua ciang tuni beek kimaitai dih ni cihna hi maw. Kei bang ka zinzinna ah a zi tung zel, a pasal paikhia zel, a nupa paikhia zel, a tate paikhia zel hi in ah, innkuan a kim ngei lo e maw. Tuni pi ni innkuan a kim ahih manin ah, a kinuih mai siusiau hi pah e. Lungdam hang e leh, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Zingsang a Sunday school te zong, Sunday school i kahna tawh nuam maw. Sia Mangpui in zong nasia takin ah, Sunday school hong hi zong lungdam hang e. Kha le tu nitakin ah tha i lak khop ding in ah, kong tel Lai Siangtho tungtawn in ah tha i lak khop ding in ah, Pasian lungtuak a Manglai ci bualbual se ni in ah, the man who after God's own heart. Mah mate, Pasian lungtuak pa ahih kei leh Pasian lungtuak nu tungtawn in ah tha i lak khop ding in ah hong zawn nuam ing. Pasian lungtuak, Lai Siangtho sungah Abraham pen ka lawm hi ci hi Pasian in. David pen Pasian in ah Pasian lungtuak pa hi ci hi. Pasian in na a sep tak ciangin ah a khangkhang in na sem in, Abraham Topa in teel in ah, Isaac, Jacob te, minam 12te, Moses, Joshua te, Caleb te teel in ah, thukhente teng pai suksuk in ah, Israel tate in ah, kote ading midangte in ah kumpi nei ahih manin ah, kote adingin ah, Topa aw, kumpi hong pia in ci-in ah nasia takin ah a nget uh tak ciangin, Pasian bel ut lo sasa a, Saul kumpipa Israel tate tungah pia mawk ahi ve. Pia hi mawk cianga Israel mite deih tungtawn a kingen kumpi ahih manin ah, Pasian in ah Saul tungah bang ci hiam cih leh, Saul kumpi ah ka koih kisik in ci ahi ve. Pasian kisik ahi ve. Saul hangin ah, Saul man tak ciangin ah, Samuel masa lian 13 a neu 14na ah, Pasian lungtuak pa ci, the man who after God's own heart ci, Pasian lungtuak pa ci-in ah David in ah min hong ngah hi. Tua leh guai, bang hangin ah Pasian in ah David nuntakna ah Pasian lungtuak pa ci hiam? A nuntakna ngaihsun dih ni. Tuucing pa hi ci hi. Naupang khat hi ci hi. Tua ciangin ah a mawhna bang om lai hiam cih leh, mi zi tawh a mawh David hi. Tua ciangin ah a nihna ah mi thatpa David hi. Ahi hang Topa in ah ka lungtuak pa hi ci veve hi. A hangin tuni in ah bang hangin David in Pasian lungtuak pa ngah hiam? Nambat khatna ah lungsim takpi tawh Pasian zong ahih manin ah Pasian lungtuak pa ngah hi. Halleluiah! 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 Samuel masa lian 16 a neu 7na ah, Topa in mihingte muh bangin mu lo hi. Mihingte a pualam a kilangte en a, ahi hangin Topa in lungsim en hi, a ci hi. Halleluiah. Mihingte in a pualam bek i en hi, a ki-en hi a guai. Mihingte in pawlpi a tak ciangin, pawlpi in a sehsuah sawm ah khat bangzah ngah hiam? Pawlpi sungah mipil bangzah om hiam? Pawlpi sungah mihau bangzah om hiam? Pawlpi sungah credit a hoih bangzah om hiam? Social a hoih bangzah om hiam? Ci-in ah mihingte in en a, Pasian in pawlpi a tak ciangin ah, pawlpi sungah ka min suangin lungsim takpi tawh, halleluiah, halleluiah, lungsim takpi tawh, thuman thutak tawh, a hihna khempeuh tawh, lungsim khempeuh tawh a zong, ka maipha a zong bangzah pha hiam ci Topa in en hi. Halleluiah, halleluiah. mihingte in maw guai, hih pa hih nu bang ciang hiam ci a tak ciangin pilna, hauhna, siamna tawh en hi. Pasian in siamna, pilna thupi mah hi. Ahi hang lungsim takpi tawh amah a zongte mu hi. Halleluiah. Halleluiah. In khangnote, praise and worship sungah guitar tumte, music tum, drum tumte ci ni, praise and worship makaite, la makaite, biak a omte le a mai a omte le ci ni. In tha ngah mahmah ing. Pasian thupha hong piaksak in ah, hihte khempeuh Topa hong pia siamna taktak hi. Tua sangin ah, tua na siamnate Pasian adingin lungsim takpi tawh a zangkhiate Topa in hong zang lai ding hi. Halleluiah. Music siamte pen maw guai, amau bek a tum thei mawk ciang a kihihsak veve hi. Khatvei zolzol a om e maw. Ei lam bang bel hih khawngah bel mi tam ciangah nih le thum in ah hih thei ziahziah e. Ei Kham lam bang a hih thei khat bekbek om hi mawk ciangah pawlpi khat a, a dang om nawn lo hi ciangah amah kikhawm kei leh a man hi ziau e. Tua hi ciangah aman tua thei, tua a kua thei ciangah kei kikhawm leh pawlpi nop lo ding ci, ci-in ah, tawmkhat a khasiatna om leh aman kikhawm lo ziau ahi ve. In tuni takin ah ka gen nop in ah, siamna cih pen Pasian hong piak hi a, Pasian le nak zak mahmah ni. Pasian le zangkhia ni. Pulpit tungah dingin la i makaih tak ciangin ah mi tampi tak i mit le lungsim pen ei a makaite tungah a om hi pah hi. A makaite in ah lungsim takpi tawh, halleluiah, lungsim kitamzan tak tawh Topa a phat nak uh leh a nuai-ah om mipi, parade audience pen hong diang lilit pah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nasepna ah Pasian na i sepna le Pasian na i nuntakna ah lungsim takpi tawh, lungsim a kitamzan lungsim tawh Pasian maipha zongkhawm ni ci-in ah tuni zingsang in ah tha hong pia nuam ing. Late 139 a neu 2na ah, Late 139 dawng 20 le dawng 3na ah David in ah, ka ngaihsutnate hong thei in, hong entel in, hong sittel in, ci ngeungau mawk hi. Tuni-in ah nu le pa, u le naute, i lungsim Pasian tungah bangtan bangzah vei i pia kha hiam? I lungsim Pasian sangin ah i piak na dangte a tamzaw hong om ding hi. Pasian in i lungsim, i lungtang mahmah hong kalh hi. Bang hang hiam cih leh dawi in zong, Satan in zong i lungtang mah tawh hong kipankhia, i lungtang tawh mah pana hong ze-et. Bang hang hiam, lungtang cih pen nuntakna i a nak, lungtang khempeuh si khempeuh pai in ah, thagui khempeuh pai ahih manin ah dawi in zong lungtang panin na hong sem. Tua ciangah Pasian in bang ci hiam cih leh, ka ta aw, na lungtang hong pia in ci hi. Ka ta aw, na pilna ci masa lo hi. Na siamna ci masa lo hi. Ka ta aw, give me thy heart. Na lungtang hong pia in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian mah i lungtang tawh phat ding hi hang. Pasian mah i lungtang tawh biakpiakna nei ding hi hang ci-in ah tuni zingsang in ah, tuni takin ah pulak nuam ing. Nasepna khat peuhpeuh ah, i nasepna khat peuhpeuh ah lungsim takpi tawh i sep nak leh, Pasian thu ci nai kei ni. A leitung thu mahmah lungsim takpi tawh i sep nak leh pen bel a kigualzo hi mawk ahi ve. Kawlgam ah tu laitakin ah a minthang mahmah Sia Lin Tai Nyuh, kum 37 khawng pha panin cin. Tua in bang ci hiam cih leh, nasepna ah, sa hi siapa maw, nasepna ah na nasep pen na sem zah dongin ah, na theih loh zah dongin ah, na sepna, na sep lam zong na theih loh zah dongin ah na om ciang bek a na lawhcing ding hi ci hi. Tua ahih manin ah i nasepna ah, Pasian i biakna ah, Pasian i pahtawina ah, Pasian a i sepna khempeuh ah lungsim takpi tawh Pasian adingin ah semkhia ni ci-in ah tha kipia nuam hi hang. In, a nihna ah, lun nihna, bang hangin ah David pen Pasian lungtuakpa ci-in ah Pasian in min pia hiam? A nihna, David in ah Pasian zia ngak zo hi. Zia limlim i ngak zawh nak leh Pasian na hong sem hi guai. Ngak lah lua ci kho maw, lem het lo hi. An ngak lah lua kho maw, min lo maw, nuam het lo e. Meh ngak lah lua ci khong zong maw, nuam het lo e. Ngak lah limlim Topa in deih lo in ah, a ngak zote, halleluiah, Pasian zia a ngak zote pen Pasian zia hi mawk hi. Tuate pen Pasian lungtuak hi ci hi. In i Lai Siangtho i et tak ciangin ah, Samuel masa a lian 16, a neu 13 en ni in ah, tua ciangin Samuel in a sathau bing sungah sathau la-in a sanggamte laizangah amah sathau a nilh hi. Amah ciang David. Samuel in ah sathau bing sung panin ah sathau la-in ah David tungah sungin ah sathau nilh hi ci hi. A nihna i gen nop in ah, David in ah Pasian lungtuak ci-a a ngah theih nadingin, a min degree buai a ngah theih nadingin ah Pasian zia ngak hi cih mah bangin, David pen Samuel in ah sathau nilh khit ciangin ah amah pen kumpi hi pah lo hi. Anointed le appointed kikal ah hun tampi tak bei lai hi. Samuel sathau nilh hi, anointed hi. Sathau nilhna bek hi, appointed hi nai lo hi. Kumpi hi nai lo hi. Hih lai bang ci hiam cih leh, David pen anointed ahi, sathau nilhna a ngah tak ciangin ah, kei kumpi dingin ah Samuel in sathau hong nilh khin ta hi, mi in zong hong thukim ta hi, ci lo in ah, koi ah pai hiam cih leh, a sanggamte a pa tuucinna ah kuan kik hi ci hi. Tuu cing kik hi ci hi. Tua ahih manin ah David nuntaknate sungah Pasian lungtuak cih min ngah theih nadingin ah David in bang ngaihsun hiam? Bang bang ci nungta hiam cih leh, kei kumpipa hi ci-in ah ci pah lo in ah, gamlak mah ah pai hi. Tuu mah va cing kik in ah, tuu zun, tuu ek teng tawh bang in ah, tua bangin ah a ngeina bangin ah na hong sem hi. Hong sem tak ciangin ah, khatvei a pa in ah, na ute kiangah an va puak in ci hi. A pa thu mang lai hi. I nuntaknate guai, khatveivei lungngai kik dih hiang. Pasian thupha khong khatvei ngaklah kei ni. Ngaklah kei ni. Pasian a bek a hun lah Pasian hi. Lah zakai lo, lah manlang lo, a hun lah Pasian hi. Halleluiah. Ei mihingte bel zakai, ngaklah lua. Biakinn pai ding khong bang mate, ei pasalte pen tawm kha tangzang deuh ciang i zite khong manlah pian a hong hih pian leh hang nuam gamgam e maw. A tua ci pian a biakinn tun tak ciang a lem mel lo e. Zite tawh kinuaksa khong a kikhop khong tawh nuam het lo e maw. I lungsim ah bangmah om lo e. I cih nop in ah, na khat peuhpeuh thu i nget tak ciangin zong ngaklah kei ni. Topa in na hong sem hi ding hi. Anointed le appointed kikal ah hun tampi tak bei a, tua sungah Pasian in nang a dingin na hoih tampi tak hong sem ding hi. Hih tangah nai kipei om kei in ah, nai i deih tak ciangin ah, nai bangzah sa kici a, second bangzah hiam kici lo ahi ve. Nai sungah second om in ah, minute om in ah, nai om ahi ve. Nai bangzah sa, second 50,000 le 3000 ci lo ahi ve. Nai khat maw, nai nih maw kici hi. Nai khat, hih lai panin ah hih kikal a tun theih nadingin ah minute 60 tai ahi ve. A nihna in maw. A thumna ahi, second in ah nai khat cin theihna in ah 3600 tai mawk ahi ve. Tua hi ciangah nai hong kidot tak ciangin ah, nai bangzah sa cihna kidot tak ciangin, nai tua zah sa ci mah taleh, ahi hang tua nai tua zah a sat theih nadingin ah a nuai pan a a kipei ziahziah om mawk hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah zong i gualzawh theih nadingin ah, gualzawhna dinmun i tun ma-in ah, David bangin ah tuucing nuntakna tawh second bangin ah i kipei ziahziah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Second tampi tak kipei semsem, na gualzawhna lian semsem. Halleluiah. Second tampi tak buai semsem, Gim semsem, haksa kisa semsem, naitam cing semsem hi mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian thupha, Pasian lungtuak i ngah theih nadingin, hong cih theih nadingin a kisam in ah Pasian zia le tong a ngak dingin ah Pasian in hong deih hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Late 25 dawng 4-na ah, Topa aw, na zia na tong a thei dingin ah hong bawl in ci hi. Topa aw, na zia na tong a thei dingin ah hong bawl in ci hi. Pasian i upna tawh i kalsuan laitakin ah anointed le appointed kikal pen numeite bang hileh naupai tawh kibang hi. Mihingte in ah nau i pai tak ciangin ah kha 9 bang pai hi. Tua sungah nau kha a neih theih nadingin ah kha 9 kipai a, tua sungah nek ding, nek loh ding ci a, siaungyan, saungyan ci a, tampi tak om ahi ve. Tua teng khempeuh, haksatna khempeuh nupite in ah na thuak tohtoh khit ciang, na la mahmah e na cih khit ciang a suak pan ahi ve. Tua ahih ciangah i nuntaknate sungah zong David nuntakna bangin ah na la mahmah ei ci a i cih ding, i cih hun a tun ciangin ah ei a suak ding hi ta. I muh ngei nai loh nauthak Pasian thupha a sang ding hi hang. Pasian thupha, Pasian lungtuakpa i ngah theih nadingin ah thuphate ngaklah kei ni. Nungak tangval pawl ngaklah kei ni maw. Pasian in no a ding hong sehsak ding hi. Ahi hang kei bang tha hong pia nuam tun ZBCA Youth Conference hi in ah, a khatveina hi in ah, mun khat khat tangval bekbek om e maw. Tua ka khualzin pen khua 13 bang hi ta in ah, state sagih bang hi ta in ah, mun khat khat nungak bekbek tam lua e. Mun khat khat tangval bekbek tam lua e maw. Lah no khualzin ngei lo maw, kua tawh kiho ngei lo maw ci. Kiho ding dan zong om kei e sia ci in ah. Tun ZBCA Youth Conference bang zong na na gahsuah mahmah ding maw. Na na kiho tangtang ding. No a ding a innkuanpih na ngah nading hong hi pah thei ding maw. Halleluiah. A lungdam khempeuh khut beng beng hong cisak sam kei ning in ah. Tua ahih manin ah Pasian zia le tong tawh i kalsuan theih dingin ah Topa in hong deih hi ci in ah tha kipia nuam hi hang. Khat le a thumna ah Pasian lungtuak, David in ah Pasian lungtuak a ngah theih nadingin ah bang ci bangin nungta hiam cih leh a galpa theisiam hi ci hi. Amah tungah a galbawlpa tungah aman mawhmaina, mawhmaisak zo theisiam hi mawk ahi ve. A galpa tungah theisiam, a mawhna maisak zo ahih manin ah Pasian lungtuakpa ci ahi ve. Pasian thupha i ngah theih nadinga a kisam penpen khi khat in bang hiam cih leh mawh kimaisakna hi ahi huai. Mawhna kimaisak lo in ah i om pen i gam neu lua e. Ei tawh a kihuatpih khat bang om ding, lampi a kituah ciang nak nop lo hi ven. Paisan ding lah hi leuhdeuh, et ding lah hi leuhdeuh khat a om ahi maw. A hiang ki-it leng nuam e maw. Kibeng theuhtheuh in ah kimuh theih lungdam a kici tangtang e maw. A hiang ki-it kei leng kimuhdah leng, mawhna maisak zo kei leng nuam het lo e maw. Tua ciangah David bangin ah i nuntakna ah a galpa ahi Saul mawhna a maisak thei mah bangin eite zong ei tawh hong mawhte i maisak thei dingin ah Topan hong deih hi. Halleluiah! Halleluiah! Khatvei David pen lawhcing lua mahmah. Saul in ah a tultul a that. David in ah a tul sawmsawm a that ahih manin ah Saul pen David tawh haza mawk ahi ve. Hong haza tak ciangin that dingah hong sawm hi. Tei tawh khawh, khawh kha lo. Koi lai pai hiam ci-in ah zong kong kan thah dingah sawm ahi ve. David in ah mun khatah a lawmteng tawh kawhawm sung khatah kibu in ah, tua laitakin ah Saul le a galkapte in ah hong hawh ding ci-in ah, Saul in hong hawh ding ci-in ah tua suangkua hawm sungah a lut laitakin David in that thei ding, a galpa that thei ding hi mah taleh David in Saul i puanmongte khat la in ah, hih lai-ah Pasian kammal sungah, amah pen Topa sathau nilhpa ci-in a theih gegupi-in amah tungah ka khut ka ngah kei ding hi, ci ahi ve. Amah a langbawlpa tungah, Saul in ah David tungah a langbawl den kei hi mah taleh, David in amah a chance a khuai a ngah hi mah taleh that lo in ah Pasian sathau nilhpa hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Mawhna kimaisak ding ni guai. Amen. Halleluiah. Tua Sia Sangpi, a Sura Sangpi a pa Sia Thangpu in ah a dam lai in ah a teci panna khat ka za ngei khat a bang ci hiam cih leh, ko nupa pen mawhna khat ka neih leh uh zong nitum ma in ah ka maisak uh hi ci ahi ve. Mawh maisa in ah lumkhawm hi uh ci ahi ve. Tua innkuan sungah ci ni, nupa kal ah hi taleh, i tate hi taleh, a kua a kua mawhna i neih leh kimaisak ding hi hang e guai. Guai, nupa maw, mawhna kimaisak a, zan ah i lupkhawm hilhial pen a nuam mahmah hi mawk. Sia Cin Do Piang, ZCLS GS pa in ah bang ci hiam cih leh, nupa kilungtuak a thunuam mahmah a lumkhawm in zan ah i zite in ah i bilpang ah agenda hong thun uh pen kipass lian ahi ve ci ahi ve. Tua numeite maw, na agenda uh a pass na deih uh a leh, na pasalte uh lungkimsak ding a maw, tua na agenda hong kipass pahpah ding ahi ve. Tua ahih manin ah itna kisam hi e guai. Mawhmaisakna kisam hi e. Khristian nuntakna cih pen mawhmaisakna tungah a kilam nuntakna hi. Pasian in leitung mite i mawhna khempeuh hong maisak hi. Tua ahih manin ah David in ah a galpa theisiam hi ci hi. Hih tawh kisai in ah khat gen lai ni in ah, David nuntakna ah a tuahkhak thu, tu-in ah i zak mah bangin ah gal nei hi den ahi ve. Bang hang hiam cih leh amah lawhcing ahih manin ah gal nei hi. Tua teh gal do hi den kei ve. Bang hang, amah gal hang, gal siam ahi. Hih lai munah bang gen beh nuam ka hiam cih leh, David nuntakna ah gualzawhna a ngah theih nadingin ah gal do mawk hi. I nuntakna zong gualzawhna i ngah theih nadingin ah gal do masak kul ahi ve. Gal om tak ciangin gualzo ahi ve. David i gualzawhna pen Jonathan tungah hi lo ahi ve. Jonathan pen amah i a lawm it mahmah ahi ve. Jonathan hangin ah David gualzo lo ahi ve. Kua hangin gualzo hiam cih leh Goliath hangin gualzo hi. Saul hangin ah gualzo hi mawk ahi ve. A nuntakna ah Saul om kei leh, Goliath om kei leh, David in galzawhna cih peuhmah David min kilo kha lo ding ahi ve. Nang le kei i nuntaknate sungah khat veivei haksa i sakna, gal i neihnate hangin ah Topa tawh lungdam ko ding hi hang. Tua galte in ah, na galte in ah nang a dingin ah gualzawhna hong piangsak ding hi. Mualsang semsem, huih hat semsem hi. Huih a hat leh mualsang semsem cihna hi. Huih a hatna hat mahmah leh nang zong a gualzo dingah a nai semsem cihna hi. Na galpa lian semsem, na gualzawh nading lian semsem. Tua ahih manin ah David kumpipa in ah, David in ah a nuntakna ah Pasian lungtuak ngah theih nadingin ah a galpa theisiam hi. A galpa mawhmaisak zo hi. A mawhna maisak zo hi. Hih Saul pen Pasian sathau nih hi. Ken sukha thei lo ding hi ci hi. Tuni takin ah Pasian lungtuak mipa ahih kei leh Pasian lungtuak minu tawh kisai in i genna ah, Pasian lungtuak i ngah theih nadingin lungsim takpi tawh Pasian zong ni. Pasian san theih biakpiakna pen a kitamzan lungsim hi. Pasian aw, a kitamzang lungsim na nial kei hi, na mudah kei hi, ci hi. Karl Barth in ah, Lai Siangtho siam Karl Barth in bang ci hiam cih leh, biakpiakna sungah tuisuahna taktak hong tun ciang bekin biakpiakna man suak thei hi, ci hi. Topa mai tuisuak ni. Biakpiakna man lui ni. A beisa thute en kei ni. Hong baih lai thute zong en thei khang, gen kei ni. Tu lai thu, tu lian in ah Topa tawh na ki-apna, Pasian tungah na muanna, lungsim taktak na lungsim na ki-etsaknate in ah na nuntakna Topa in na hong sem ding hi. Tapa taimang pa a man tak ciangin, aman bel, ken ciah leng ka pa in ah nasem khat lel ding in ah hong ngaihsun thei ding hi, ci-in ah aman nasem ciang bek a a lungsim ah puak ahi ve, a dinmun maw. Ahi hang omna panin a kial tungin a pa kiang a ciah tak ciangin, a pa in gal et in ah a muh ciangin, puan hoihte silhsakin, zungbulhte bulhsakin, khedap hoihte bulhsakin ah, a ganno limci pengpeng gawhsak hi. A pa in, nang a beisa tua ci banga, tua ci banga cihte ci loin, tu lian laitaka a tapa i kisikna a pa in ciaptehsak hi. Nang le kei nuntaknate sungah a beisa in ah i hihkhialhna, mite tungah i mawhna, i sepkhialhna, nek le dawnte a kipan i hihkhialhna tampi tak om kha ding hi. Tuni, tuhun, tuna in ah Topa in ah a beisa thute a ngaihsun hi nawn kei a, tu lian laitakin biakpiakna man tawh na nuntakna kizom ding Topa hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian zia ngak ni. Pasian zia ngak ni. Tua ziate sungah David sathau kinilhin kum 17 pha hi. Anointed hunin kum 17 pha a, appointed tak ciangin kum 30 pha hi. Tua kikal bek kum 13 sawt hi. Pasian zia pen tua dan hi. Pasian zia ngak zo ni. Ama ziate mah lamen ni. A thumna ah i galpa theisiam ni. I galpa hangin i thupha sanna hi, ci-in ah Pasian kammal pulak hi hang. Topa in ah i gen kammal tungtawnin ah i tan ciatin ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei, hunte chairman tungah ap kik ni. Zakna pia sa hia guai. Tuni-in ah Pasian lungtuak i pian theih nadingin Pasian zia ngak thei, Pasian a um, Pasian a muang, ama ci bang kalsuan a, Pasian sathau nilte sukha lo, Pasian deihna banga nungta mimal kim Topa in hong suaksak ta hen. I vekin dingto ni. Topa lungdam ung, tuni-in ah ka zak uh kammal om bangin nangma lungtuak ahi dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Na neihna banga nungta, nang thangsak a, nangmah kote belh, kote muan, kote suan Pasian a kip suangpi hong hi tawntung ta in. Na hoihna tawh hong kikhensak ta in. Na minthanna tawh hong kikhensak ta in. Na vangliatna hong musak in Topa. Kal khat sungah Topa Pasian ka sep ding uh Youth Conference te, maikal ah ZBCA khawmpite limtak mangsak thei inla Topa, nawngkaina, nawkkhaknate om lo a, nong kalsuanpih ding thu kong ngen uh hi. Mimal kim hong kithuahpih inla, na minthan na vangliatna musak ta in. Na hoihna tawh hong kikhensak ta in. Na phatna tawh hong kikhensak ta in. Na minthanna na vangliatna musak ta in. Lungdam ko in Jesu min tawh thu ngen kia Pongpa Pasian aw. Amen.